Thawngṭha dal 28 i Jesuh Khrih nih Pa Fa Thiang Thlarau min in tipil nan pek hna lai timi nawl a pekmi kha na vun chim i mah kha a vung dih tlawmpal in lamkaltu cauk chungah khan lamkaltu ahohmanh nih Jesuh Khrih nawl pek ningin tipil kha an pe hna lo i Pa Fa Thiang Thlarau min in tipil kan in pek timi kha pakhat hmanh a langh lo tikah khan kha zawn te kha oneness pawl nih an hman i Trinity a zummi pawl kha chim awk hngal loin a kan tuah tawn i zeitindah lamkaltu pawl nih khan Pa Fa Thiang Thlarau min in tipil an pek lo ning kha si Jesuh Khrih min zei ruang dah an pek ti kha na vun kan fianh ko hnga maw? A ṭha. Na biahalmi kha ka rak ngaih tikah na palh deuh rua tiah ka ruahpi cu. Lamkaltu hna nih Jesuh nawl pek dingin Pa le Fapa Thiang Thlarau min tipil an pe lo na timi hi Baibal ah a um lo. Cun Lalmi lakah na kan tenh ṭhanmi cu Jesuh min in tipil an pek na timi hi Baibal ah a um lo. Baibal ah Jesuh min in ti lamkaltu nih Jesuh min in tipil an pek timi pakhat man a um lo. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil an pe lo timi zong pakhat hmanh Baibal ah a um lo. Baibal ah a ummi cu Pentecost ni ah Peter nih Jesuh min i tipil ing dingin a sawm hna. Cucu Baibal ah a um. Tipil petu nih nan theih zungzal dingmi cu tipil inn ah cun mah lawng in phung a si lo i kan ti um. Ti ah hin tipil a ingtu ding ti lei a panh i hika ah tipil a petu ding a um. Hi tipil a ingtu ding hi Peter nih Jesuh min in tipil rak ing u tiah a sawm. Cu ni ah mi 3000 tipil an in tikah hika tipil a in i ti a pil tikah tipil a petu pa nih tipil a pek lioah a chimmi bia khi Baibal ah pakhat hmanh record a um lo.